Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nargawr-anr lavtaq-euq dawq ngaeq-eu garkawv mae. Heu-euq lafkhoer garkawv oeq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, nargawr bi taqler ni Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ngaeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef taedov-awr nargawr lavtaq-euq. Smr jeq tiqjeq-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflarni dawq ngaeq-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, dawq ngaeq ghae-awr nargawr bi taqler-eu garkawv heu oeq jeq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae ngaeqdov lef-eu dawq lafkhoer baoq anr-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu dawq dawqdoer ngaeq nar, lavcawv-eu baoq anr-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 7, yawhuiq 18 yawnyir 7-anr hawsher. Aqdzawq argan-euq khaqmae-aq, yawqhar yawqha lavcawv-eu duqkhanq pyeuf-awr, yawqha-euq maeqluq safshir lanrju-anr yawqhar yawqha tanqpaf saefler-eu mae. Gardanr coeq-eu dawqmuiq ngaeq nar, muiq bidzaq lar-eu baoq anr-eu mae. Maeqboeq nya-eu mirnae uqma daef-awr, maeqluq bym-eu mirnae khawf maeqlof taef-a. Daef-eu shir-eu jeq-aq, maeqlar-euq baoq navjav-awr, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq aqyawf-euq arsiq yadzaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, yawbae nargawr-anr bi taqler ni Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ngaeq-eu jeq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 11, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 11 lafkhoer-eu, Miqyaer Yeqsur-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdui jaqdui dui-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq dawqdan jawr-eu maqaer, kharjawr-eu yawqjeq yawqnavluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Heu uqtaf, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer maeqluq khar tsof-eu gur taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ymq nya mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17, 18, yawhuiq 16 yawnyir 17, 18-anr keuvni hawsher. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya taef-a. Aqyawfmaf jardoq jaq-eu dawr-eu khawf tiqjeq maqpyeuf lar-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, nar-eu tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur jawrluf ngae nae zaqlanr deuq guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq nya-eu mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav-anr ghofdav ledzeur-awr, zaqlanr deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf khar ir khar lar keuv gar nar-eu tsawrhaq deuq jawr nar lavtaq naeq, aqkuir aqlaf maqmuiq-eu deuq jawr nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer bi taqler. Shir-eu tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar nya. Naef yawjawf yawhaiq deuq tsawrhaq-anr uvler-awr jawrluf-eu deuq-anr khawf taedov naeq nya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq myawq tiqjeq nav maqaer, ghaqkhaer Beqtuvluv-euq myawq tiqjeq nav maqaer, nar-eu tsawrhaq deuq jawrgar yurghae ngae taqler naeq, naef ur-eu deuq jawrgar yurghae ngae naef caevdov-eu mae. Nar-eu tsawrhaq deuq naef ur-eu deuq garma gardzer baftaq-awr, bijawr gar Beqtuvluv garma cancaev ghae ngae, aqyawf-euq arbar narsmr nae naef ur-eu deuq-anr smr keuvler ngae naef dov-ir-awr, nar-awr yufluf-eu deuq-anr smr keuv-ir ngae khawf, nar-eu deuq taqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Jan-eu tsawrhaq deuq heudeuq janrnya taef-a laer aernaeq taq-euq lof-aer, zaqlanr deuq ghawqmya jeq janrnya-eu mrnya-eu mae. Nar-eu tsawrhaq deuq jawrgar, naef ur-eu deuq jawrgar ir-awr, aqlaf toeqciv-eu, aqlaf maqtoeqciv-euq khawf, Beqtuvluv-euq arbar narsmr smr keuv-ir-euq taef khawf, naef ur-eu dov-ir nar-eu taqler-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 6, yawhuiq 3 yawnyir 6-anr hawsher, aqkuir yawcawv tiq ghaq Yeqsur tsawrmyanr-anr aerkeuv ngae taqler-euq mae. Naqyaqlaer puyaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae canr ghae-awq laer aernaeq ngae, aqkuir yawcawv taqler-awr muiqlar shawrlar-euq mae. Khoergar jawrluf-eu deuq-anr Beqtuvluv aernaeq-eu, Tsawrhaq heughaq muiqlar-euq-aq, nawmaf yasiq yamawr luf-eu lof-aer, Tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr jan-eu mirnae, tsawrmyanr khoermyanr aqyawf-anr ghaq bi anrlar-euq mae. Nawmaf yamawr-eu lof-aer, aqyawf Yeqsur baqdanae Yeqsur-anr janlar-awr, jan-eu khoer baqdanae aqyawf taqler-awr muiqlar jaqlar-euq mae laer, Beqtuvluv khoergar jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Beqtuvluv gar mrluf-eu aryamq heuyamq-anr, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav-anr ghofdav ler dzeur-euq mae. Heu ngae, zaqlanr deuq tiqgar sar-iq tiqgar Miqyaer-euq gar mrluf mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef taedov-awr nargawr lavtaq-eu jeq mae. Lurkaf yawhuiq 13 yawnyir 11 hawr-eu 13, yawhuiq 13 yawnyir 11 hawr-eu 13 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Yeqsur aqyawf jawr ngae, aqyawf nae nargawr lavtaq naeq-awr, naef taedov naeq-eu mae. 18 khof byanni naef ur ur-aer narkeuv laf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq mae. 18 khof narkeuv laf-eu laer aer-eu-aq, maqtaef-ar. Arnavni ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu nga. Teumirnae Yeqsur mawr ngae, aqyawf shaqluf-eu ghaq myanlar-euq nga laer ghawqshaq hawgaq-awr, naef taedov naeq-awr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer oe-awr noeq-awr lar-euq mae. Lavmuiq lavjaq-eu laer lar-eu maqngeur-a. Lavcawv-eu, khoeq-eu saef-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer-anr hawngae, smrkhoeq tanrjoe heughaq tsawrhaqzaq maqngeur-a. Naef saqdaq mae. Naef saqdaq mirtsaq khoertav Miqyaer nae bi taedzae ka lef-awr, aqdui tsawrhaqzaq jawrgar lar-eu yawmuiq jeq janr-eu laer lar-euq maqngeur-a. Lavcawv-eu laer lar-eu taefmae. Jarlif lafkhoer hawsher, Aqdaq Ervav jawrgar le-euq aqjeq janr-eu laer le-euq nga. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer le-euq mirnae, maershuir shuir tawv-awr iqbax bimr-euq mirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf narnar gawrgawr-aer yashaq yayanq-awr yashir-eu mae. Shir-awr tsawrhaqzaq-euq saflar daqoq siqbuir lanma-anr parya puqkeuv ir-eu mae. Nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Jirtsov-aer yapuf mae. Smrkhoeq tanrjoe pyeuf-eu naef saqdaq heughaq nae khoeqgeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq yashaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawsher, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr daqoq siqbuir lanma-anr maqbi ir ni, naef saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae kakhof-awr, bimuiq bidzaq lar-awr, daef-eu saflar bif-awr, nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq-anr bijawr lar nyani sheuqkhof-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq, aqyawf-anr bi janlar-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 38, yawhuiq 10 yawnyir 38, ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu, guiqlanq dawq khoer-aq, Naqyaqlaer puyaq Yeqsur-euq garkawv mae. Miqyaer aqyawf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqaer, baoq maqaer saevdav naeq-eu mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf doe doe-aer can ngae, aqyawf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awr, naef saqdaq khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr naef taedov naeq-awr lavtaq naeq-eu mae. Yurdav mirkhanq lafkhoer maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, aqyawf nae kharmr-euq dawqtawvluf-anr ngamaf khawf sarkir kamq-eu ma. Aqyawf nae aqyawf-anr darkawq lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Aerkhawf, 3 nan keuvlar nar, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr bimawr-euq maqngeur-a. Sarkir bi kamq-eu laer yawbae ngae nae Miqyaer nae tserdov taq-euq ngamaf-anr jeqhuq bimawr laf-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-awr nae ngamaf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Aqcawq-anr dawqmaeq maeq laer aqyawf ngamaf-anr dawq bif yaf-euq mae. Khoeruqtaf, daefluf-eu tsawrhaq-anr maqaer, shir-eu tsawrhaq-anr maqaer, Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer aqyawf-anr tserdov taq-euq mae laer sarkir bikamq laf-eu mae. Aqjeq-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf iqbax pyaeqnaeq taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq dawqtawvluf, aqyawf-euq gharduq sarkir kamq-eu mae laer, ghaqkhaer Beqtuvluv aer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, naef ur-awr aqdzawq dzawqluf-eu aqli tiq ghaq-anr naef taedov naeq-awr, dawq bingaeq nya lar-euq mae. Mawrbawq sheu-eu aqli tiq ghaq-anr khawf naef taedov naeq-awr, mawrbawq sheu-eu khoer bi taqler-euq mae. Naef ur-awr myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr khawf naef taedov naeq-awr, myavbaef bimawr lar-euq mae. Yeqsur-aq, naef taedov-awr nargawr lavtaq-euq baoq anr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khawf, aqyawf lof-aer maqbeugar ni bimr nya-eu baoq bif-eu mae. Naef-anr taedov-awr nargawr bi lavtaq-euq baoq iqnan, jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf Yeqsur biftaq-euq mae. Teumirnae jan-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov nya-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17, yawhuiq 16 yawnyir 17-anr hawsher, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer heudeuq mrnya taef-a laer Yeqsur sarjax aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, bisiq bimawr-eu jeq janrnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef-anr taedov nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu deuq-anr khawf lavtaq nya mae. Teuqtaf Yeqsur aqdui-anr aqcawq Miqyaer mirkhanq-anr urler nyani pannaeq-eu manqtawf kanq khawf biflaf-eu mae. Yeqsur aer-eu, aqcawq Miqyaer uvlanr-eu gar urler nyani larghov pannaeq-eu gharduq, ngar nawmaf-anr manqtawf kanq bif ma. Mirtsaq khoertav nawmaf nae maqkhar bimr-euq deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav nawmaf nae khar bimr-euq deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif kheucan-anr khawf ngae, aqdui-anr dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqmaeq naeq-ir nar, Yeqsur-anr aq jov-aer bi janlar-awr, mq khoertav-anr bi le nya nmr. Aqdui maqmaeq naeq-ir-eu mirnae, maqjan lar nya-eu mirnae, maqjan-eu deuq-anr mq khoertav khawf maqhageuf nya-a. Aerkhawf, nawr aqcawq-anr maeqnaeq-ir-awr, aqcawq Yeqsur-anr janlar nar, aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-euq baqda Kali-anr janlar-eu mirnae, mq khoertav-anr le nya-eu mae. Mq khoertav khawf, Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr hageuf mae. Teumirnae, manqtawf kanq laer aermawf-eu-aq, aqdui piluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq kawq pyeuf mae. Guiqlanq dawq-aq, mqtav mirkhanq-anr le-eu, mqtav mirkhanq larghov pan-eu manqtawf kanq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflarni dawq ngaeq-eu jeq mae. Irsaqyar yawhuiq 57 yawnyir 19, 57 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, dawqpae garmanr kharjawr-eu tsawrhaq-anr nuisar of-eu jeq ngar bif ma. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar nargawr lavsav ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirmaq-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-eu mirnae, heunav maqtser huiq-eu deuq khawf, ngaq-anr jan-eu deuq aqyawfmaf mr taef-a laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 12-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf lof-aer nargawr lavtaq nyani maqaer, naef taedov nyani maqaer, khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrnya mrnya ni maqaer, baoq bif-eu mae. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Baoq khoerdeuq-anr ghoe-awr naef taedov nar, nargawr lavtaq shir-eu deuq-anr bi ghofdaef larni mr-ir-awq laer khaernaeq-eu mae. Miqyaer-anr jan-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae aer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer yawqha jan-awr, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, gawqjawq heujawq-anr nawq-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awr, iqmalavshav-anr gapuf-ir-awq laer aernaeq ngae, khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq dawq ngaeqghae-awr nargawr bi taqler-eu jeq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 107 yawnyir 20, 107 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dawq nae aqyawfmaf-anr lavsav taq-awr, tsirgar maqbi keuvni kakhof-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 11-anr hawsher, Miqyaer aer-eu, Ngaer khawr-eu uqyaer mqtav nae gale ngae, jaq-eu arsiq hawr-eu ka-euq arnuiv sanrle nyani, arcuq aryaev bif yaevlar-eu gharduq, mirtsaq-anr ircuf maqsaeq nyiq yaf-aer-aq, maqghofdav ler khmq gar durni, ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq khawf, ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae khavkhaer-euq jeq maqmr luiv khoerkeuvni, ngar jawrgar yawf ngaef-aer maqghof lar-a laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Nargawr lavtaq-euq dawq ngaeq-eu garkawv mae. Garkawv heu-euq lafkhoer aqdui noeqtaq-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq anr-eu mae. Noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, nargawr bi taqler ni Yeqsur-euq tsawrmyanr yangaeq keuv-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur tsawrmyanr nae naef taedov-awr nargawr lavtaq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae khavjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflarni dawq yangaeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae dawq ngaeqghae-awr nargawr ya lavtaq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae-ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur.